Jerry, postoji li više različitih načina na koje možemo svesno ili promišljeno iskoristiti ovaj zakon privlačenja? Abraham, počet ćemo tako što ćemo reći da ga uvek koristite, bilo da ste toga svesni ili ne. Ne možete prestati da ga koristite, jer je sastavni deo svega što radite. Međutim, cenimo tvoje pitanje, jer želiš da razumeš kako da ga koristiš promišljeno za ostvarenje onoga što hotimično priželjkuješ. Najvažniji deo promišljenog korišćenja ovog zakona privlačenja jeste svest o njegovom postojanju. Budući da zakon privlačenja uvek reaguje na vaše misli, važno je da ih promišljeno fokusirate. Birajte teme koje su vam zanimljive i razmišljajte o njima na način koji vam čini dobro. Drugim rečima, tražite pozitivne aspekte tema koje su vam važne. Kada odaberete misao, zakon privlačenja će delati u skladu s njom, privlačeći druge slične misli, čineći tako tu misao još snažnijom. Ostanete li usredsređeni na odabranu temu, vaša tačka privlačenja za tu temu postaće mnogo snažnija nego ako se vaš prebacuje s teme na temu. Postoji ogromna snaga u usredsređivanju. Kad promišljeno birate o čemu ćete misliti, šta ćete raditi, pa čak i s kojim ćete ljudima provoditi vreme, osjećat ćete blagodeti zakona privlačenja. Kad provodite vreme s ljudima koji vas cene, to podstiče vaše sopstvene misli kojima izražavate poštovanje. Kad provodite vreme s ljudima koji vide samo vaše mane, tada njihova percepcija vaših mana često postaje vaša tačka privlačenja. Kad dođete do spoznaje da sve čemu poklanjate pažnju postaje sve veće, zato što zakon privlačenja kaže da mora, možete postati probirljiviji u pogledu toga čemu ćete uopšte pridati pažnju. Mnogo je lakše preusmeriti misli u ranim fazama razmišljanja, pre no što misao uzme velikog maha. Međutim, misao je moguće preusmeriti u svakom trenutku. Jerry, recimo da postoje oni kod kojih se već nešto dešava na osnovu njihovih ranijih misli i sad su rešili da žele naglo da promene pravac svog stvaranja. Zar tu ne postoji faktor brzine? Zar ne moraju prvo da uspore ono što je već u procesu stvaranja? Ili mogu istog trenutka početi da stvaraju u drugom pravcu? Abraham, postoji faktor brzine prouzrokovan zakonom privlačenja. Zakon privlačenja kaže, slično privlači slično. Prema tome, bez obzira na to koju ste misao aktivirali svojom pažnjom, ona postaje sve veća. Međutim, želimo da shvatite da je povećanje brzine nešto postepeno. Prema tome, umjesto da pokušavate da promenite pravac neke misli, radije se usredsredite na drugu misao. Recimo da razmišljate o nečemu što ne želite i radite to već neko vreme, tako da je kod vas posredi snažan negativan zamah. Ne bi bilo moguće da odjednom počnete da gajite sasvim drugačiju misao. Šta više, sa svog stanovišta ne biste čak imali pristupa toj vrsti misli, ali biste mogli odabrati misao koja vam malo više prija od onoga o čemu ste dotad razmišljali, pa još jednu, sve dok postepeno ne uspete da promenite pravac svojih misli. Drugi efikasan proces promene pravca vaših misli jeste da sasvim promenite predmet razmišljanja, namerno potraživši pozitivan aspekt nečega. Ako ste sposobni da to uradite i spremni da pokušate da ostanete neko vreme usredsređeni na tu prijatniju misao, tada je, budući da zakon privlačenja sada reaguje na vaše misli, ravnoteža vaših misli poboljšana. A kad se vratite na svoju prethodnu negativnu misao, budući da ste sada u drugačijem vibracionom modalitetu, ta misao biće donekle pod uticajem vašeg
na tu želju i uvežbavaju njenu vibraciju sve dok ne ostvare vibraciono poravnanje sa svojom istinskom željom, omogućavajući da zakon privlačenja tada posegne u univerzum i donese im savršeno podudarne rezultate, postanu nestrpljivi i pokušavajući da učine da se to desi tako što žurno stupaju u akciju. Međutim, kad preduzmu nešto pre no što poboljšaju sadržaj svoje vibracije, ono što dobiju jeste nešto što se podudara s njihovom trenutnom vibracijom, umjesto nečega što se podudara s njihovom željom. Sve dok ne uvežbate vibraciju, često je prisutan veliki jaz između vibracije onoga što zaista želite i vibracije koju emitujete. Međutim, bez izuzetka, ono što vam dolazi podudarno je sa vibracijom koju emitujete. Na primjer, recimo da je žena nedavno izašla iz loše veze u kojoj je partner verbalno i fizički zlostavljao. Nije želela to i nije joj se dopadalo. Šta više, mrzela je život koji je živjela s tom osobom. Stoga, s pozicije istinske spoznaje šta je ono što ne želi, daje jasnu izjavu o tome što želi. Želi partnera koji će je voleti i tretirati je ljubazno i s poštovanjem. Međutim, osjeća se veoma nesigurnom bez partnera, tako da odmah želi novog. Stoga odlazi na neko od ranije poznato mesto i upoznaje novu osobu koja joj deluje dovoljno dobra. Ali ono što možda ne shvata jeste da je zakon privlačenja još uvijek spaja s onim što je u njoj dominantno. Ovog časa, ono što je u njoj još uvijek dominantno jeste vibracija onoga što ona ne želi, zato što su nepoželjni delovi njene veze u njenim mislima mnogo aktivniji od novih namera. Nestrpljiva da ublaži svoj osjećaj nesigurnosti, stupa u akciju i uskače u novu vezu i dobija samo još onoga što je već dominantno u njenoj vibraciji. Mi bismo je podstakli da uspori i provede više vremena razmišljajući o onome što želi, sve dok te misli ne postanu osnova dominantne vibracije u njoj. A tada neka pusti zakon privlačenja da donese divnog novog partnera. Jerry: ok, to ima logike. Otprilike kao što se nekad govorilo, dobiju i ono za što se nisu pogodili. Abraham: u tome je dragocenost procesa kreativne radionice. Kad uđete u nju, vizualizirajući sve čudesne mogućnosti, puštajući svoje emocije da izbiju onda kad se dotaknete nečega što istinski želite, i potom radeći na tome da ostanete usredsređeni na ono što vam prija, neće vam se tako često događati da dobijete ono što niste tražili. Otkrićete kako da ono što želite učinite svojom najdominantnijom vibracijom, a onda, kad se zakon privlačenja podudari s tim mislima koje praktikujete, nećete biti iznenađeni. Šta više, počet ćete da prihvatate, manifestirate divne stvari koje ste uvežbavali u svom umu.